מסיפורי משה היינעמאן היהודי הנודד. די מעשה איז פאסירט אין דויטשלאנד אין פירט, די מעשה הייסט יהושע אתה תנחיל את ישראל חזק ואמץ. אין די שטאט פירט א שטאט מיט ישיבות און מיט תלמידי חכמים, אין די שטאט וואר א משפחה וואס האט געהייסן משה און פלארא אפענבאכער, משה און פלארא אפענבאכער האבן אכט קינדער, איינע טאכטער און זיבן יונגלעך, די טאכטער האט געהייסן תרצה, די יונגלעך, איך ווייס נישט ווי זיי האבן געהייסן, אבער דער יונגסטע זון האט געהייסן יהושע. יהושע, ער וואר א יונגעל פון פיר א האלב יאר, ממש מען קען זאגן אויף אים צדיק באמונתו יחיה, ע אין פירט אין דיזע שטאט וואר נישט א קינדערגארטן, עס וואר נישט א חדר, נישט א תלמוד תורה, מען האט געלערנט אין סקולס וואס וואר נישט אידן, א יונגעלע מיט פיר א האלב יאר יהושע האט אלעס באקומען פון זיין פאטער און די מאמע, דער פאטער ר' משה אפענבאכער וואר געזעסן מיט די קינד און די מאמע האט געלערנט די קינד פון מודה אני אלע זאכן וואס א קליינע קינד דארף וויסן א אידישעס קינד. דער יהושע יעדע וואך ווי די מאמע האט געצינדט די ליכטער פאר שבת וואר געשטאנען נעבן זיינע מאמע האט זיך אזוי געפרויט אה די מאמע צינדט שוין די ליכטער פון שבת אה איך האב אזוי ליב שבת, שבת זיצן מיר די גאנצע משפחה דער פאטער און די מאמע און אלע ברידערס און מיין שוועסטער ווי זיצן נעבן טיש מיר זינגען זמירות שבת מיר עסן צוזאמען, ממש א מחיה, א קליינע קינד פון פיר א האלב יאר שטייט נעבן זיינע מאמע ווען זי צינדט אן די ליכטער און ער טאנצט און ער פרויט זיך אזוי, ממש א קליינע קינד פון פיר א האלב יאר. און דער יהושע איין טאג שטייט ער נעבן די ליכטער פון שבת, און א ליכט פון שבת די א די פויער איז געגאנגען אויף די האנט פון יהושע דער קליינע קינד אויף די העמד, און די גאנצע האנט איז פארבראנט און ער האט געהאט א ממש א די האנט איז געווארן זער שלעכט האט געזען אויס אזוי שלעכט די האנט מ'האט אים גענומען אין די האספיטאל פארוואס רבונו של עולם פארוואס רבונו של עולם א קינד וואס האט אזוי ליב ער האט אזוי ליב שבת ער האט אזוי ליב די ליכטער פון שבת פונקט די ליכטער דארפן פאלן אויף זיינע האנט און פארברענען אים די גאנצע האנט, פארוואס רבונו של עולם? רבונו של עולם פרעגט מען נישט פארוואס, איך קען פרעגן פארוואס מיין פאטער, איך קען פרעגן פארוואס מיין מאמע, איך קען פרעגן א גרויסן רבי, איך קען פרעגן א ראש ישיבה, א מקובל, איך קען אלע פרעגן פארוואס, אבער רבונו של עולם פרעגט מען נישט פארוואס. דרכי השם נסתרות, און יעצט וועלן מיר זעהן אין דיזע מעשה פארוואס האט רבונו של עולם געמאכט דיזע זאך אז די פויער איז געפאלן אויף די האנט פון דעם קליינען יהושע וואס וואר א גרויסער צדיק א קליינע קינד. יהושע איז ארויסגעגאנגען פון האספיטאל האט מורא געהאט האט מורא געהאט פון די פייער, ער איז נישט מער געשטאנען נעבן זיינע מאמע ווען די מאמע האט געצינדט די ליכטער פון שבת, האט מורא געהאט, און דער יהושע פון דעם מאמענט איז נישט מער געשטאנען נעבן די מאמע, האט געזעהט ר' משה אפענבאכער דער פאטער אז יהושע האט אזוי מורא, דער בטחון איז אוועקגעגאנגען פון אים. האט מען גענומען אין די האנט ווען די מאמע האט געצינדט די ליכטער פון שבת, האט מען גענומען די האנט און האט מען געזאגט וואס רבונו של עולם זאגט פאר יהושע בן נון אין שמחת תורה אין די הפטורה, יהושע אתה תנחיל את ישראל חזק ואמץ, יהושע אל תסור מן התורה ימין ושמאל, חזק ואמץ מאוד, יהושע, און האט גענומען יהושע אין די הענט, און האט אים געקיסט אויף די הענט וואס זיך פארבראנט, און האט אים יעדעס מאל געזאגט, יהושע אתה תנחיל את ישראל חזק ואמץ. נאך איין מאנאט, דער בטחון איז געקומען צוריק צו יהושע, און יהושע איז ווידער געשטאנען נעבן די מאמע ווען זי האט געצינדט די ליכטער פון שבת, און אזוי ביי מדי שבוע בשבתו, יעדע וואך איז ער געשטאנען ווידער נעבן די מאמע. נאך א יאר מיט א האלב, יהושע איז זעקס יאר, אין אירופא, אין דויטשלאנד און אויך אין פירט איז אריינגעגאנגען דער צורר היהודים דער היטלער ימח שמו וזכרו, טפו! דער היטלער איז אריינגעגאנגען אין פירט און האט גענומען אלע אידן צו די קעמפ צו די מחנות, מען האט גענומען די מאמע פלארא און די טאכטער תרצה צו די מחנה אין טערעזנשטאט נעבן פראג אין טשעכיע, און די יונגלעך פון ר' משה אפענבאכער, זעקס פון די יונגלעך און ר' משה אפענבאכער האט מען גענומען נאך אוישוויץ, נאר דער קליינע יונגעלע יהושע האט מען געגעבן צו א משפחה, א גוי'אישע משפחה, זיי האבן גענומען די קינד אויפפאסן אויף אים, און מען האפט אפשר רבונו של עולם וועט העלפן און דער יונגעלע וועט אפשר קומען צוריק צו די יודן, מען האט געגעבן די יהושע צו א משפחה וואס די מאמע וואר א דויטשע און דער פאטער וואר א רוסישער. אין אוישוויץ. אין אוישוויץ אין די קעמפ האט געזעהט ר' משה אפענבאכער האט געזעהט ווי מען נעמט אלע זיינע קינדער זיי ווארן דארטן געליגן און מען האט די דויטשן ימח שמם וזכרם האבן גענומען די קינדער אלע קינדער און אויך די קינדער פון ר' משה אפענבאכער מען האט זיי געשמייסט ארויף.